Vamos. No. Australië. Je gaat zo weer niet. Lo que no entiendo es cómo Tienes que poner esto, estas dos cosas, ¿Sí? las dos rayas blancas que hay. Lo veo, sí. ¿Lo ves? Tienes que ponerla allí. Ah, Y luego- ahora lo entiendo. ¿Has entendido ahora? Sí, ahora sí. Me queda otra vez. Y luego tienes que tapar, mira, cuando tú pongas todas las cosas blancas ahí, el huevo que te queda aquí, ¿Sí? te queda aquí un huevo, ¿verdad? Sí, lo veo. Pero este huevo tienes que taparlo con la línea. Esto tiene que estar En la línea misma. en la misma línea. Y esto teniendo el de blanco, por ejemplo, la de arriba en el hierro. Después queda una que muy grande. Así que ponerlo. Este hueco que hay aquí tiene que estar aquí. Y tapar esto. Coge la mano. Tú no tengas miedo a coger las más bien. Claro. Vale. Sí. Dale, coge, coge la mano. Dale con el dedo para adelante. No, con eso. Bueno, con eso no.